Riyanti ndleve hi ku lowu i Nongonoko Buku Yiri. Muhumelerisi ku ri Armando Mhlanga. Vahleri i Bishopo Karls Masuke na Bishopo Americo Hwati. Kasi amichinini hi ri na Madisambitsi Nkuza Mkhambani. Hingo hiteto. Avuxeni varhandzi va seketele va Nongonoko Buku Yini va Bangala Pergamo tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona hi ku hambanahambana hi tindhawu kumbe matiko laha hi kumekaka ka vona. Hi vulavula hi tiko ra Mozambique, hi nghena Swaziland, hi nghena Johanna, hi nghena Lesotho, hi nghena Botswana, hi nghena Zimbabwe, hi nghena Malawi, hi nghena Zambia. Hi kona lomu hinkwako lomu nga ni makontakti ni vayingiseti va hina vo rhandzeka hi le hosini eka milongoloko ya hina ya Buku Yiri. Hi ta ka n'wina namuntlha na hi khomile nongoloko wa nhlokomhaka leyi ka n'wina vayingiseti hinkwenu. Minkarhi ya ku tsaliwa ka testamente leya khale. Loko hi vulavula hi minkarhi hi vulavula hi swigava swa yoho leswi yi tsarisiweke swona testamente ya khale na ku vula hi tibuku ta yona. Leswi na mi khomeleke swona kutani hi ta nghena le ka n'wina hi mi hlamusela. Hi kombela leswi ka varhandzi va seketeli va Nongonoko wa Buku Yiri. Siku ra namuntlha hi ta va ni xikurusunyana yitsongo ya mayelana ya tidyondzo ta hina hi testamente ya khale. Na hi nge se fika kokwalaho hi kombela ku hi khongela. Hi kombela ka Yehovha Xikwembu xa hina leswaku a hi pfulela swipfalo mintirho leyi hi la ku yi teka namuntlha le ka vayingiseti va hi le Silambini. Tatana Xikwembu xa hina, wena Xikwembu xa tintswalo, wena Xikwembu xa ku rivalela, wena Xikwembu xa ku rhandza vanhu hinkwavo, laha Maisirayele va zeke va ku chula vito la ku hi wena Yehovha. Hi ku hi nawu wa vona Maisirayele vito ra wena a va ri yilisa ku u ri vula hi nomu de qualquer manera le la Xikwembu. Va za va chula vito ra ku Yehovha wa mabandla leswaku va tala ku va vita lona. Hi ku a va ri yilisa vito ra wena Xikwembu ku ri kumbukiwa hi swilo swo kala swi nga hi swa ku nkoka. Se na hina hi ta ni ku tshemba ni ku swi tiva leswaku Xikwembu u kona tindhawu hinkwato, wa hi lamulela, wa hi vhikela, wa hi twa loko hi kombela, wa hi twa loko hi rila, wa hi yengela leswi hi swi rilelaka, wa hi yengela leswi hi swi kombelaka. Hi ri namuntlha nakambe hi ta ri ka n'wina hi xikombelo xa ku hi ta nghena ka vayingiseti va hina hi ta ni Nongonoko wa Buku Yiri hi ku ya hi leswi hi nga wu lunghisa swona. Hi kombela ku hi pfula mapfalo, mimoya, hi vulavula swilo hi vukheta leswi nga tsariwa emabukwini ku hi hlamusela vayingiseti lava swi tivaka ni lava ka va nga swi tivi ku swi nghena hi vukheta timbilwini ta hina. Xumayelo ya siku ra namuntlha leyi la ku vulavula hi yona ya ku tsariwa ka minkarhi ya ku tsaliwa ka testamente ya khale hambi hi malembe ya yona. Hi nge hi kona Xikwembu laha hi taka hi ta kombela kona. Loko hi ta fika makumu laha timbilu ti nga navela kona hi ta tlhela hi ta le ka n'wina kambe hi ta bonga. Tintswalo ta hosi ya hina Jesu Kreste a tivele mimoyeni ya hina minkarhi hinkwayo ka Nongonoko wa siku ra namuntlha hi laha ku nga heriki. Amen.
Ngibongile inkomo khanimama varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini siku ra namuntlha se xitafera wo saseka swonghasi ya 30 ka Setembro 2022 na hi ta le ka n'wina hi ku namuntlha hi ta ni nhlokomhaka leyi nge minkarhi ya ku tsariwa ka testamente leya khale hi nhlokomhaka leyi mi khomeleke yona siku ra namuntlha na hi nge se nghena ka swilo ku tala hi kombela ku mi hi khomela siku ra namuntlha varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini hi ku le ka hina hi vula leswaku i festa siku ra namuntlha loko hi ta na loho le ka n'wina hi ku la ku ta hi ku lehisa nyana hi tlhela hi ta ni discourse leyi to endla nyana leswi la ku vulavula hi swo siku ra namuntlha swi ta leha hi ku hi kombela mi hi khomela hi ta le ka n'wina varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona na hi ta hileswaku hina va bandla la Pergamo mi hi twa ku hi vulavula laha muhlavuteri wa marito wa siku ra namuntlha i nga yena luwa ntolovelo mi n'wi tivaka Bishop Carlos Masuka a ri ka n'wina loko hi te tani hi yimela i bandla la vukereki la vukhongeri la Zayoni leri jikelele misava hinkwayo li vuriwaka leswaku muziyoni a hi mukholwa muziyoni a hi mikreste hikwalaho ka yini va vula timhaka to fana na teto va ri a hi tivi mitsalo leswi hi swi endlaka swi fambelana ni unyanga hi ku harhunga tinguvu ta ku tshuka ta ku yini hi khongela hi tona hi tirhisa milinya ya ku chakala se le ka n'wina hi ta ka n'wina vayingiseli hi tinyikela munhu wo fana na hina hi tinyikelile ku hi famba hi dyondza a hi dyondzeni ku dyondza swi ni nkoka varhandzi vaseketeli va Nongonoko wa Buku Yini hi dyondza ku la ku hi zama ku la ku tani xavhela yo hlantswa no dwaleli va hi cheleke lona ka nguvu ya ku basa makreste man'wani loko va vula leswaku muziyoni a hi yena mukholwa hikuva a hi yena mukreste hikuva a tirhisa swilo swo fana ni unyanga xiruku xa xikulu lexi xi taka le ka hina se hi zwa hi tikarata hina van'wana vo fana na hina ni kola ni sweswi van'wana va ha vula swaku leswi a swi vulavulaka a swi kuma kwihi ku lava ku dyondza na mi kombela a hi dyondzeni ku ri yi suhingi loko hi vulavula hi ku wena u nga ni xivutiso hi vutisi hi ku leswi hi vulavulaka a hi lori a hi swa ku tikukumuxa hi leswi hi nga dyondza laha ya ku hi ya gun'wela kona hi laha hi nga yima kona nkarhi hi nga dyondza ku ri yi swi nge hi vutisi loko hi hlamusela u nga swi twisisi khwatsi hi ndlela leyi wena u swi tivaka hi yona hi ku laha ka ku vulavula laha tanihi swo swi ni ngo vulavula swi kole leswi ni swi jikisaka laha ka leswi nga tsariwa mitsalweni tanihi ku lava ku hlamusela le ka vanhu va tirhimi to hambanahambana lava va yingisaka lerimi leri vulavulaka loko van'wani va baziyado hi Xiputukezi van'wani va baziyado hi Xichangana van'wani va baziyado hi Xicopi van'wani va baziyado hi Xikhambani van'wani va baziyado hi Xizulu tirhimi tin'wani hi ku hambanahambana ka tona se hi lava ku vula leswaku loko se hi hlamusela swi kona hi nge hu swi cinca pala leswaku tirhimi leti hi vulavulaka ti yingisela ti ta kota ku hitwa ku hi vulavula yini se wena u tivaka ririmi lin'wana hi ya talela ka ririmi la Xichangana kumbe ya talela ka ririmi la Xiputukezi u nga swi twi kahle leswi hi vulavulaka hi vutisi hi ku swi endla hi swi hlamusela hi ku hi fitivu ya vanhu hi nhlayo ya vanhu leyi nga na yoko nhlayo leyi hi vulavulelaka ku talile nhlayo yo yingisa ririmi hi swi veka hi ndlela leyi ya ririmi leyi hi hlamuselaka nhlayo ya koho yoleyo se wena loko u swi tiva na wena leswi hi swi vulavulaka loko ya swi vula hi ndlela yin'wana u swi twa ku nge hi yo hambanyisa vutisa makwerhu u nga hi rhuketeli u ku leswa maziyoni swi te chakala na wena a wu yi hetanga Bibele u nga ta yi heta hi ku yi dyondza laha u ku tivaka wa ku tiva loko u nga ku tivi wa ku tiva hikwalaho hi nge vutisa hi ta ku hlamusela hi ku loko se u ta ni xivutiso munhu wo fana na hina hi vulavulaka sweswi hi ta swi tiva ku a vutisa leswi hi ku laha ni swi hlayisile ku karhi se hi ya ku tekela kola ku nga ni duzi ta koho wehe u tivaka kona hi leswi u ta twisisa tanihi leswi marito ma nge mukriste wa muziyoni i nyanga xifananiso xa nyanga hi khensile marito ya ku fana ni wolawo mi hi nyikaka wona mara tshamani mi swi tiva leswaku xikwembu lexi hi xi dzunixaka
xikwembu lexi hi xi dzunixaku xa ntamu hinkwawo xa n'winyi wa swilo hinkwaswo i xin'we ntsena. A xi kheti ku u khongela cheche ya ku fana na mani, u tiva ku tlula mani, u basile ku tlula mani. Wena lexi xi lavaka ka wena xo lava ku u hengeleta rirhandzu ni ku xi rhandza hi mbilu ya wena hinkwayo, leswaku u ta za u kuma ndlela ya ku nghena le ka xona. U pfumela leswaku Jesu Kreste hi xona lexi xi nga mu rhuma ku a ta la misaveni a ta ku go xihambanweni a fela minandzu ya wena. A xi kheti swa ku ku na ni muziyoni, ku na ni mani kwini. Ni vulavula swinene hi Ziyoni leyi ni nga ka yona mina. Letin'wani tisonto a ni nge khumbi mavito ya mina ta ya tona, a hi mfanelo ya mina leyo ya ku vula mavito ya tisonto ta van'wanyana, hikuva mina a ni ti tivi mahanyelo ya tona, ni tiva leya ka mina ya Ziyoni. Hikwalaho ni fanelisaka swilo swo tala hi yona, hi yona futhi hi nga le ndleleni ya ku byeriwa ku a yi tivi nchumu hi Xikwembu. Se hikwalaho varhandzi vaseketeli va nongoloko wa buku Yiri, hi kombela leswaku mi ve ni vukheta namuntlha loko hi tirhile ka n'wina kusukela ka duxi milibindiloxi, na hi vulavula hi matimu ya testamente leya khale, hi vulavule leyi va Abrahama kusukela ka nguva ya ku sungula ya numeri nguva ya ku sungula yi nga wani vanhu vambirhi ntsena wa unharhu hi Xikwembu, ni swilo hinkwaswo leswi swi nga la misaveni, misinya, malwandle, misava, matilo. Ka nguva ya ku sungula hi swona swi nga ri kona leswo swa vanhu vambirhi, i nga Adamu na Eva, ku ta nghenelela wa unharhu i nga yena Satanisa, yena Sathani. Wa vumune i nga yena Xikwembu. Yi hela nguva ya ku sungula na yona vanhu vambirhi lava Xikwembu xi nga va wumba xi va veka la misaveni, kumbe ku va endla xi va veka la misaveni. Hasa leyi hinkwayo yi nga ta humelela yi humelele ka nguva ya vumbirhi, loko Xikwembu xi ta va xi hlongolele Adamu na Eva ntangeni wa Edeni, xi ku sukani mi famba mi lahlile swileleto, humani la ntangeni wa Edeni na pfala khokholo leyi, ni siya tintsumi ntsena ku ti gadala, leswaku ku nga tshuki mi ya nyonyoba kumbe ku juma mi vuya kambe mi tala, hi ku mi nga zwa mi ya khaya emurhi wa vutomi mi wu dya. Fambani, swi siya tintsumi. Yi hela nguva liya ya ku sungula, kusukela ka yona nguva ya ku sungula ya vumbirhi, ya vunharhu, ya vumune, ya vuntlhanu, ku hela matshalatshala hinkwawo ya vanhu, miehleketo ya vanhu nayo yi hela. Kuta nguva ya tintswalo ya ku rivalelana, Jesu a ku jaja la misaveni, hi nghena ka phasina ya nyuwani, hi humaka leswa khale. Hi leswi namuntlha hi taka hi mi khomere swona swa ku ha huma namuntlha ka kusukela ka nguva ya ku sungula, nguva ya ku tenga emisaveni, ya ku tenga ka vanhu. A ku rhulile ku nguva a yi nandzika swinene, hikuva yi nga nandziha nguva liya a yi zanga yini malembe yo tala, i 1 wa malembe ntsena yi hela gwegwere. Vanhu va tsutsumile vukosi ka yona hi ku kala va nga yingisi. Vanhu lava va vambirhi va nga vumbiwa hikwalaho ka nguva liya la ntangeni ya Edeni. Ku ta sungula hasala ka nguva ya vumbirhi, ku ri ni rifo. Munhu wa ku sungula eku sungula ku a pfula egede ra kufa, hi kuma Abele a fela na ndzhuka nga wu tivi. Xikongomelo xa Abele xa kufa ka yena yi vulavula hileswaku Bibele a kombisa exihundla xa ka Jesu, a nga fanga mahala, a endla xifananiso xa rifo la ka Jesu hi kufa ka yena, a felile na ndzhuka nga wu tivi Abele, mara na gayo ya makwavo. Naye Jesu a ta fela mina ndzhuka nga yi tivi, mara hi ku yela ku a tlhatlha hina leswaku hi swo hi kumeka hi ri ni vito le ka Xikwembu, tatana hosi ya hina, hosi ya swilo hinkwaswo. Se hikwalaho varhandzi vaseketeli va nongoloko wa buku Yiri, Bava Masuke loyi a vulavulaka a mi kombela hinkwenu mi hi twaka na hi vulavula, tshika leswaku hayi lexi ya muziyoni, twana leswi ni vulavulaka swona. A ni swi rholanga la hansi leswi, a ni nyiketiwanga hi munhu futhi a ku famba vulavula leswi tikweni ra ka China u tshamile kona. I nyiko ya ku teka Xikwembu, nyikiwile ku ni tiyeserile ku loko xi ni nyika ni amukela. Laha ni endlaka phuta kona vutisa, ni ta kota ku hlamusela loko se ni gumwelile ka leswi ni nga funda swona ni yima kona. Ni ta ku laha a na ha tivi nchumu hi leswi, a hi laveni madoda man'wana
hi balela matiko manyingi la loko ha sungula ku vulavula ka nongoloko wa buku iri ni hi vulavula ka yona namuntlha a hi va vuli mahala matiko lawa hi ni vanhu lava hi fundaka na vona hi phikizanaka hi matsalwa tanihi ku vula leyi nge tibuku tin'wana ti ku hlamulana hi matsalwa la hi hlamulanaka hi matsalwa ku swilo loko swi te hi ndlela leyi swi la ku vula ku yini hi swi cuka ka matsalwa hi hlamulana hi wona swi vula swo karhi a hi ku ho tiva ku tlula mun'wana a hi tivi ku tlula mun'wana mara leswi hi swi tivaka ha swi tiva leswi hi ka hi nga swi tiva hi swi tiva hikwalaho varhandzi vaseketeli va nongoloko wa buku iri yini ngi namuntlha ha pfala tidyondzo ta testamente leya khale leti hi nga ti sungula hi 2020 ku ta fika namuntlha hi nga 2022 ka hweti ya Setembro ka dia 30 wa siku ra namuntlha na hi ta hi mi nyika tona tidyondzo na tshemba ku swin'wana leswi hi nga vulavulela hi swona ho vulavulela mpfhukeni wo fana ni mpfumawulo wa bodhlela loko ba moya li nga hina nchumu la vhuma loko hu van'wani kwakwala a va kona lava nga teka nchumu xin'wana va veka phakethini hinkwaswo va swi tsikile swi wala hansi mara hi nga ta karhala ku dyondzisa leswi hi swi tivaka hi ya mahlweni hi ku dyondzisa namuntlha nongoloko wa siku ra namuntlha wa ku pfala testamente leya khale ku hi vulavula hi yona hi la ku ta nghena ka nguva ya vuntlhanu na yin'we i nga nguva ya tintswalo ya ku rivalelana ya ku fika ka Jesu la misaveni a tlhela a gongondzeliwa ni leswi yi kalaka yi nge se hela nguva leyi nyimaka leswaku ku ta zwa ku vuya yena Jesu Kristu leswaku a ta hi lamula hi kona yi to hela nguva leyi loko u nga se vona Jesu a vuya a ta hi lamula Jesu Kristu wa hina wa tintswalo wa ku lulama wa ku hi fela nguva ya ku rivalelana i nga nguva leyi ya tintswalo leyi a yi helanga yi nga se hela futhi loko Jesu Kreste u nga mu vonanga a tlhela a vuya la vumbirhi misaveni a yi nga ta hela nguva leyi ya ku rivalelana vatsari van'wani va hi nyika swin'wana lomu ka mitsari yin'wana hi ku hambana hi makhalenda va ku yi kombisiwile ku yi ta va ni 2000 wa malembe mara va tsali kahle va ku swi kombisiwa ku nguva leyi ya tintswalo ya ku rivalelana leyi ya ka Kristu leyi yi kongometiwa ku yi ta va ni 2000 wa malembe mara swi nga endleka yi hundza va tsalile leswi hi ku hambana ka makhalenda laha hi ma tirhisaka va koma makhalenda man'wani a 2000 wa malembe makalaka ma nga se fika mara hina leyi ya ntolovelo hi nga yi tolovela khalenda se ma hundzile tlhele hi overteka hi malembe hi machumambirhi ya malembe na malembe mambirhi na yi hundzileliwe hi malembe lava nga hi kongometile wona vatsari va mitokoto va ku tiva ku hlamusela Bibele se hikwalaho varhandzi vaseketeli va nongoloko wa buku iri yini leswi hi nga mi khomela swona siku ra namuntlha swa ku hlamusela nhloko ya mhaka ya kona yi nge minkarhi ya ku tsariwa ka testamente leya khale hi nhloko ya mhaka leyi nga mi khomela yona siku ra namuntlha a hi vuli leswaku leswi hi nge ha pfala loko mi hi ni xo karhi mi nga na xoho eka tidyondzo ta testamente leya khale hi vula ku hi hetile ku mi byela ku a ya hi na swin'wana swinyingi swinene swi nga kona laha loko swi ri kole swi nga mi hlamuselanga swona hi vutisi hi ku laha ka ndhawu yo karhi bava Masuke ena a hi swi twanga hi ku hitwa wena u vulavula ka nongoloko wa buku iri yini hi ta ya kwalaho hi humaka kona hi ya kamba maphepha loko wa kambe hi kuma ku lomu va nga hi dyondzisa va hi fiketa kona lava nga hi dyondzisa va hi nyika vutlharinyana lebyi a hi fikelelanga ka leswi hi vutisaka hi ta ku hlamula futhi ku leswi a hi tivi nchumu hi swona hala ku famba hi vutisa ka vayingiseti van'wana ka vanakulorhi van'wana ka vafundhisi van'wana va hi pfuna tanihileswi hi nga nayo dyondzo ya tibuku leti ti nge ku hlamurana hi matsalo va ta hi hlamule ku hi ta vutisa hi tsalo va hi vutisa ku baba Sukele swo hi vutisa ka swona hi leswi laha ka pagina ya so ya buku ya so swi vulaka leswi u vutisaka hi swona hi ku hi na to tidyondzo leti ha tshimbirisana hi tona ta ku hlamulana hi matsalo a hi nga ta hlamulana hi ku tsala a hi nga ta hlamulana hi minomo hi nga ta hlamulana hi ku tiva hi ta hlamulana hi matsalo loko ku hi vutisa leswi hi kalaka hi nga se swi fikelela ku swi dyondza hi ta vutisa van'wana vakulukumba hi ku leswaku karhi swi vula ku yini va ta hi hlamula hi tsalo khani mambo varhandzi vaseketeli va nongoloko wa buku iri yini laha ke se la ku nghena mhakeni la ka nhloko ya mhaka leyi ya siku ra namuntlha leyi ya ko
minkarhi ya ku tsaliwa ka testamente leyi ya khale, minkarhi leyi hi la ku vulavula hi yona laha a hi twiseni khwatsa. Testamente leyi ya khale yi avanyisiwile hi ntlhanu wa swigava ku tsariweni ka yona, ku yi vumba hinkwayo 39 wa tibuku leti yi nga na tona, kumbe 39 wa tin'wadi leti yi nga na tona, yi nga ti vumba testamente leyi ya khale ni minawu ya yona. Hi ku tsariwa ka yona tibuku leti ti nga yi avanyisa ta 39 leti, ku yi avanyisiwile hi swigava swa 5 leswi hi nga ta swi vulavula laha hi pfalaka hi swo siku ra namuntlha, ku hi kombisa le ka vayingiseti. A xigava xa ku sungula i nga lexi xi hi byelaka leswaku nkarhini wa ka Moxe na Sawule na Jesu a nge se tswaliwa, hi lembe la 1491 Jesu na a nge se tswaliwa ku zo ku ya fika ka lembe la 1096 amabuku lama nga tsaliwa ka nkarhi wolowo hi lawa. Loko mi hi ni switsalutsalani mu nga huhi ni malembe la hi vulavulaka hi wona ku tsariwa ka minkarhi, mi nga huhi mi tsala swo ka swi nga hi swona. Mabuku lama nga tsariwa va nga hi khomela wona hi lembe lelo la ku sukula 1491 kala ka lembe la 1096. Mabuku ma nga tsaliwa hi nkarhi wolowo hi xiyimo xa testamente leya khale hi lawa: ku tsaliwile Genesis, ku tsaliwa Epsod, ku tsaliwa Levitic, ku tsaliwa Tinhlayo, ku tsaliwa Deuteronomy, ku tsaliwa Joshua, ku tsaliwa Jobe. Hi mabuku la ma nga tsaliwa enkarhini wa Moxe na ku fuma hosi Sawule. Hi mabuku lama nga tsaliwa hi mayelana hi milawu ya Xikwembu wolawo. Xiphemu xa ku sungula xo lexi. Ha hundza eka xiphemu xa ku sungula, hi nghena ka xiphemu xa vumbirhi. Xiphemu xa vumbirhi xi hi khomele leswi ka mabuku lama nga tsaliwa ka xiphemu xa vumbirhi kusukela nkarhini wa ka Sawule ku ta fika nkarhi wa ku yavanyisiwa ka Maisrayeli. Amabuku ya kona lawa ma nga tsaliwa hi lembe la 1096 ku ya fika ka lembe la 976. Ku tsaliwile mabuku lawa ka xikhava xa vumbirhi. Ku tsaliwile mabuku lawa hi xikhava xa vumbirhi. Ku tsaliwile buku ya Rute, ku tsaliwa buku ya Samuel wa ku sungula, ku tsaliwa buku ya Samuel wa vumbirhi, ku tsaliwa i buku ya Tipisalmi, ku tsaliwa buku ya Swivuriso, ku tsaliwa i buku ya Ecclesiastes, ku tsaliwa i buku ya Risimu ra Tinsimu. Hi mabuku lama nga tsaliwa ka xigava xa vumbirhi ka testamente leya khale. Hi hundza kwakwalaho hi ya ka xigava xa vunharhu. Aka xigava xa vunharhu xi hi khomele leswi: a ku sukela ka mfumo wa Vaisrayeli kala ku vuyavanyisiwa hi xikarhi, Majuda ma tifuma, Maisrayeli ma tifuma. A tibuku ti nga tsaliwa hi nkarhi wa wolowo kusukela lembe le ga 976 kale ka lembe la 606 inga 606. Amabuku lama nga tsaliwa ka wo malembe wolawa hi vulavulaka hi wona. Ku tsaliwile mabuku lawa ka xigava xa vunharhu. Ku tsaliwile mabuku lawa i Jona loyi a nga tsaliwa ka buku ya yena, na Juwele, na Amosi, na Oziya, na Isaya, na Mikeya, na Nuhame, na Zafaniya. Hi mabuku lawa ma nga tsaliwa eka xikhava xa vunharhu ka malembe lawa hi nga hlamusela hi wona. Va tsarile tibuku to teto. Hi hundza hi nghena ka xigava xa vumune. Aka xigava xa vumune a ku sukela ka lembe le ya ku Majuda ma wuya eJerusalema hi ku khomiweni ka wona ma yisiwa vukhumbini. Ma wuya hi vukhumbini ma wuyela Jerusalema ka xigava xa vumune. Amabuku ma nga tsaliwa laha. Hinkwaswo leswi Jesu a nga se va kona ka xigava xa vumune xa hi lembe la 606 inga 606 kala ka lembe ga 536. Tibuku ti nga tsaliwa ka wo malembe wolawo ka xigava xa vumune. Hi kuma tibuku leti ti nga tsaliwa hi wo nkarhi wolowo. Hi kuma tihosi ta ku sungula, tihosi ta vumbirhi, Obadiya, Jeremiya, swirilo swa Jeremiya, Habukhaku, Ezekiele, Daniel. I xigava xa vumune xo lexo. Hi tibuku ti nga tsaliwa hi ka malembe wolawa hi nga mahlaya ni ka xigava xa vumune. Loko hi vula ku a testamente ku tsariweni ka tibuku ta yona ti yavanyisiwile hi ntlhanu wa swigava leswi ti nga yavanyisiwa. A ti tsaliwanga hi nkarhi wa wun'we, a ti tsaliwanga hi lembe la limwe. A ti hi ni swipandze ku tsariweni ka tona.
hi ta kuma xigava xa ku hetelela xa vuntlhanu. Xigava xa vuntlhanu xa ku hetelela xa ku tsariwa ka tibuku ta testamente leya khale, tibuku leti ti nga tsariwa loko majuda ma ta va se na mawuyelile Jerusalema, tibuku ti nga tsariwa hi minkarhi yoleyo ni ta ku profeta hinkwako hi leti kusukela lembe la 536 kala ka lembe la 397 ku tsariwile tibuku leti. Hi kuma buku ya tikoronika ta ku sungula, hi kuma buku ya tikoronika ta vumbirhi, hi kuma buku ya Ezra, hi kuma buku ya Nehemiya, hi kuma buku ya Xitiri, hi kuma buku ya Hagaya, hi kuma buku ya Zakariya, hi kuma buku ya Malakiya. Hi pfala hi ku gwaba xipfalo. Hi leswi nga mikhomelo swo siku ra namuntlha ra mahungu ya ku tsariwa ka testamente leya khale hi ku ya hi swigava ni swigava swa tibuku leti hi nga na tolomu ka testamente leya khale. Ti vuliwaka hi 39 wa tibuku a ti tsariwanga hi nkarhi wa wun'we, a ti ve ni swipandze hi ku ya hi swigava ku hambanahambana ka swona ti tsareteliwa. Hi leswi hi nga mikhomelo swona siku ra namuntlha, na hi ku le ka vayingiseli leswi hi nga kha hi mikhomele swona hi makwala, na hi nga khohlwi le ka n'wina vayingiseli ku mi byela leswaku loko ku ri ni xizathu xi nga twakalanga kahle etindleveni ta n'wina loko hi hlamusela, vutisani hi ta tlhela hi vuya. Loko swi ri kona leswi hi nga kala hi nga swi hlamulanga, hi nga swi hlayanga ku swi henya hi vulavula hi swona swa mayelana ni testamente leya khale kusukela ka 2020 loyi nga sungula ku vulavula hi testamente leya khale ni matshalatshala ya yona leswi yi nga tisa swona. A hi ni switshembiso, a hi ni tinguva, a hi ni switshembiso, a hi ni tinguva, a hi ni tihosi, a hi na vaprofeta ku zwa ku fikelela la ka ko anzalo ya vanhu lava va chocholoza va tala tikweni la Gibhita, va tlhela va humesiwa hi Xikwembu xa n'winyi wa swilo hinkwaswo, va tlheriseriwa tikweni la Khanana lomu xi nga tshembisa kona loko xi yakile ntwanano wa vanhu va vumbirhi emisaveni, loko xi vonile leswaku hayi khona a vanhu va ku sungula lava xi nga va endla va ha ya mahlweni hi ku joha, hikuva loko va johile eku sunguleni hi vumbirhi la vona le ntangeni wa vabenisi ta va hlongola xi ta va humesa handle, va tshama va hangalaka ni misava, va yi le mahlweni va ha joha. Se xikwata xi ku hayi vanhu lava na va helisa la xi tlhela xi qavanga swa ku loko ni va helisa vanhu lava hinkwavo ni ta tlhela ni ve ni ntirho wa ku vumba e vanhu van'wani ni va cukumeta misaveni ku ve a ni va endlile. Xi ya hlawula enhena ya yin'we ya wanuna i Nowa, xi mu lerisa ku mahanga lawa u ta sindzisa swiharhi ni swihanyi ni swikokovi swichakala na vanhu hinkwavo, ka vanhu hinkwavo hlawula lava u va lavaka wena ku pela na vungalaveli lava u va vonaka ku va chukwata hi citshwa ka lebyi wena u hanyisaka byona hi ku ndzi yingisa, hi lava u nga ta sala na vona. Leswi a xi nyenya ku Xikwembu xi nga tlhela xi kuma ntirho wa ku vumba vanhu van'wana ku va tata tiendla hi voce leswi va nga ti hlawulela, va joha se va sungula ku byalana. Hi matshalatshala lawa hi nga ta hi vona hi vulavula hi vona ka testamente ya khale ku hi ta fika namuntlha leswi hi nge ha pfala. Loko hi nga swi ri koho leswi hi swi siyeke ni leswi hi nga swi khohlwa hi lavaka ku vutisa, hi tsalelani. Maprofeti layeni ma kona, ma-online public ma kona, nghenani mi vutisa. Mi nga ti ni mhaka leya ku vutisa leswaku hi lava ku mi vutisa ku yena hi lava ku mi twa ku wa tiva. Na wa ha ta ni xivutiso loko ku ri ku ho ringa hi ku vonile khale ku ho ringa, mara hi ta ku hlamula leswi tisaka swona, mara hi basela hi ta tlhela hi ku byela leswi loko se hi ta hi ku leswi se ho pfala hi ta tlhela hi ta hi ku byela hi basela. U nga tlheli u vutisa swilo leswi u swi tivaka Xikwembu xi ta kumba, hi ta ku byela swoleswo loko u ta hi ka online u vutisa hileswaku wo vungunya ku fana na majuda ma nga vungunya Jesu a nawu wu ri yini leswi wena leswi u nge a nawu kasi lowu wa ka Moxe u nga hi byela leswi wena u ri yini. A ndzi nga ta sungula hi wena na wena loko u vutisa swilo swo kala ku wo hi vungunya u ta va la u fuza vakokwani ku vakokwani va ka hina va vungunyile Jesu Kristu va mu vutisa swaku hina nawu wu hi byela leswaku wena leswi u endlaku leswi kasi nawu lowuya wu ri yini. Va khohlwa swaku Jesu
a nga telanga ku ta landzelela minawu matshalatshala ya yona, a tela ku ta kurhuzela yo minawu yole. Xikwembu xi hi vonile leswaku ya hi tsandza ku yi landza, a yi vulavulela mara ya hi tsandza, se xi rhumela Jesu ku ta kurhuzela ku laha mahani leswi swi hunguta ku dlaya leswi. Van'wana va dlaya hi va tumbela hi nawu, va ku nawu wa Xijuda wu li leswi wu endla leswi wo ku khesa u foga u gama. Ku Xikwembu xi tsarile ka minawu yoliya va nga hanya hi yona eXijudeni ni Israyele, ku u nga tshuki u dlayo, u nga tshuki u yivo, u nga tshuki u lumbeto, un'wanyana vumbhoni byo hembo, rhandza munhu un'wana hi ku kota loko u ti rhandza. Mara va wa dlaya mun'wanyana, mara loko la u dlayiwa wona va tsutsuma. Ku minawu leyi va na yona. Se xi wisa Jesu Kreste Xikwembu xi ku hi nga ya u ya lamula misava hi ku ya lwa misava va nga xi tivi ku va lwela yini. U ya va khanyisela khwatsi swa ku minawu leyi va fanele va hanya kanjhani na yona. Se na wena murhandzi museketeli wa nongoloko wa buku leri yini, loko u ri ni xivutiso a ku pfulela ku yi vutisa, hikuva a hi fihlo loyi hi nga ka wona, a hi pfumbeteli leswi hi vulavulaka, hi vulavula leswi hi nga dyondzisiwa na hina hi guma hi swi vekisa. A hi ku ho vulavula leswi swi rhandziwa hi hina, hi vulavula leswi hi nga dyondzisiwa swona swi nga lomu ka tibuku leti. Ka yo buku yoli ya ntima ya nomu wa ku tshuka leyi yi nga hi dyondzisa leswaku hi swi vulavula lava hi nga swi twisisiki va hi vekela vanhu va ku hi hlamusela. Hi tile minkarhi yo tala ni sweswi hi le ku dyondzeni, ha dyondza hina ni hi le ku dyondzeni, futhi a hi tivi ku hi ta tsikanini ku dyondzeni Bibele, hi le ku dyondzeni. Hikuva swa hi vava ngopfu ku ya hi hina va masuke le ku hi twa leswaku va ku Muziyoni i xikeleketi xa xifananiso, a hi mukhongeri wa Xikwembu lexi hanyaka. A rito leri la ni pandza mbilu, kumbe n'wina mo ka mu nga ri twi, mara na n'wina tsikani mani. Kona leswi mi phazamaka ka swona, ngopfungopfu la ka vuprofeta laha, swi kona leswi mi phazamaka ka swona, humani ka swona. Fundani matsalwa kahle, lavisisani matsalwa hi ku vona ma vula ka Xikwembu, ma huteliwe moya wa ku kwetsima leswaku ma ta vula xona Xikwembu. Yi vula leswo Bibele, mi nga hi ruketeliseni i ku rivalela ku nyingi loko hi takataka ku titsongohata hi ku swin'wanyana a va hi moxi, va vula leswi hi endlaka swona. Hi rivalelani varhandzeli, vaseketeli va nongoloko wa buku rini, hi nge le ka n'wina hi ri nyamuntlha hi yima kwala ni diskursu ni ku ya hi ku vulavula leswi hi nga swi khomile. Vhiki leri taka hi ta vulavula hi leswaku hi nghena ka nongoloko wun'wani wa nguva ya tintswalo ya ku rivalelana. Hi la ku sungula ka nguva ya tintswalo ya ku rivalelana hi vulavula hi yona. Nkarhi hinkwawo a hi vulavula hi nguva ya ku sungula, ya vumbirhi, ya vunharhu, ya vumune, ya vuntlhanu, a hi vulavula hi tinguva leto. Le n'hweti yi taka ya October hi sungula ku vulavula hi nguva ya tintswalo ya ku rivalelana, leswi hi la ku nyika na swona hi malongoloko wa buku rini, leswi hi swi tivaka, leswi va nga hi komba swona swi tsariwile ka buku ntima ya nomu wa ku tshuka. Hi leswi hi la ku nghenela so hi nge hikwalaho ka n'wina varhandzi vaseketeli va nongoloko buku rini, hi ri namuntlha a hi yingiseni leswi hi tlhela hi ya le ka tatana Xikwembu xa hina xa ku lulama, lexi xi nga hi wumba xi hi vekela misaveni ku hi ha khensa nkarhi lowu xi nga hi nyika wona. A hi khenseni ka Yehovha Xikwembu xa hina, tatana Xikwembu xa hina, hosi ya tintswalo, hosi ya ku lulama, n'winyi wa swilo hinkwaswo, u nga endla tilo ni misava ni misinya ni hinkwaswo ni vanhu, u tlhela u hi nyika minawu la misaveni. Hi nge le ka wena tatana, hi tile na hi ta kombela leswaku hi la ku vulavula nkarhinyana wo lehanyana namuntlha ni vayingiseli hi ku ya hi ku hlamusela emarito ya ku kwetsima leyi van'wani va lwaka, van'wani va tsika ku khongela, van'wanyani va khongela ku va kuma mali yo tala hi ku vulavula hi rito la wena, na va tsika ku dyondzisa leswi swi nga swinene. Van'wani vo pandzana va humesana maduma, mara va le va lwela ku va ku vuya a nga khongeli kahle. Wena u vulile leswaku a ku na munhu a nga lulama misaveni hinkwenu ta nghena mfumo wa matilo hi ku rivaleleka ka swidyoho. Hikwalaho tatana hi taka le ka wena hi ku nyamuntlha laha hi nga kombela ku vulavula hi yima kona hi fikile, timbilu ta hina ti ri a hi vulavuli hi yima kwala. Se ntirho hi wu tlherisela le ka wena Xikwembu xa ku lulama, xa rirhandzu, xa tintswalo, hi ku hi hlayiseli swilo hinkwaswo leswi u nga hi nyika swona siku ra namuntlha, ku hi pfula minomo ya hina hi vulavula ni vayingiseli. Lava nga yamukela va yamukelile, lava nga ka ku yamukela a va yamukelanga. Hi ku titsongohata lokukulu le ka vanhu hinkwavo lava nga hi yingiseta le ka wena Xikwembu, laha hi nga joha kona. Hi rivaleli tatana na vonavo vanhu lava va nga yingisela va twa ku leswi hi vulavulaka hi yo joha, a va hi rivaleli. Xikwembu xa tintswalo, Xikwembu xa ku lulama, hi vito ra hosi ya hina Jesu Kreste hi le ha bonga. Inkomu, amen.